Orhan, te pučav tu odma, džanea li voopšto kote nalazinea tu akana, ko savo live? Čelo po dova. Ko brle dikhava te emisije, non stop pratinava len. Prekrasno. Mami, prekrasno. But šuži ideja, but šukar. But fino. Odova namerno kergjum le Orhan, soske sarine džane Orhani deka i tano džesisti. Ki savi lista maškaro bubnajra tano. Sarine džane do. Bilo kastar, pozdrav, Suat. Fala, brat mi. Sarine te puče sa džanena, ama problemi jekh na džanena, isi bukja so na džanena, ama eke prilika avdive te džanen. Sabuhan Ameti, odova da ka šunen, oven akate, znači, nane samo te šunen, but isto rekaš. Orhan, šukar alen amenge ki emisija, brle taj leskere misafirja, mo phral. Šukar alen tumen, mo phral. Te ove sasto, iskreno te vakerav ke te ove sasto so prifatingjan, ama mi namera na ine te povikujnav tu akana, možda ine pokasno, ama iskreno te vakerav tuke, dikhindor porake, dikhindor but komentija, but žene pišingje le mange. Ko live da tane, o narodo džanela, pišinena ine mange, koga kane te šuna Orhaneskiri istorija, soske džanena but žene deka kera istoriengoro lafi, sar počmingja, so kergja sa. I ola rodinge tut. Ake tumenge, čhavalen, Orhani tano amencar akate momentalno. Pa Orhan, džanea sar bi mangav te počminav tuja? Ajde. Aj ko početok, aj ko početok te objasnine amenge. Tro ljubav prema i muzika. Tire prva čekorja, sar počmingjan te bavine tu muzikaja? Pa, interesno, no, interesno prašanje. Te phenav tuke prvo sar počmingjam. But sine ma merako te bučelav. But sine ma merako. Pravilno počmingjum mange ko konzerve Grašakoskere. Mora te vakerav le. I palo dova nek ovel sasto o Muzo, o Pele, džanena le o džesisti. O džesisti, čhava. Da. But baro selami dži leste. O sebepi čhigja me dade te lap tipanke tele o mange. A kastar o tipanke? Taro Ramizeskoro dad. Taro Sali. Točno agjaar o tipanke ine me phraleskere, čhavalen. Ama dova kera lafi but, but, but. But, 95-ta. Dobro, 94-ta, 95-ta, Orhan, i kaj setingjan ma, subhanallah. Ej, kozom vreme odova. Abe, radujngjum ma, trin krugja prastandinum ki ulica. Taro radost. Ama šukar. Odotar više počmingjum aktivno dova. Hem na mukljum i muzika, sine mange ko prvo than, don danas mange. Odova. Točno agjaar, džanena sarine deka Orhani na bavinela pe ine bašalibaja. Soske avdive Orhani isi but džesisti, ama bašalena korkori peske. Iskreno vakera. Džanena sarine Orhani ki savi lista, lista bubnarengiri kerava lafi akana. Ki savi lista tano. Sebepi so panda bašalela, ma te mislinel nekoj, odoleske da ka kera harica pokasno lafi. Ja. Koga spomningjan o timpanke, setingjan ma Orhan, odova ine čače but, odola ine o timpanke me phraleskere, mo dad vikingjan len Orhaneske, potikno ine Orhani. Ama interesantno slučka, Orhan, te setinea tu, gelam ko Škorpioni, rahmetli, Allah dženeti te del le, te hamaro, timpanke arakhaja len upro rega, so rodena be akate o timpanke akana, kotar, kaj gele. Oja, Orhan, momentalno nalazinea tu ki Germanija tu, mo phral, neli? Oja, oja, oja. Ajde agjaar te kera lafi. Dali momentalno bavinea tu samo muzikaja, oskošno daska tut ki muzika, ili kerea nesavi aver da buti? Soske ki, džanindor, akava pučava tu, Orhan, džanindor deka harica o zakonja tane pojaver čhane ko stranstvo. Pa, dikh, Ramiz, tačno odova, znači. Akate, bizi buti, na kerea ništo. Odova i talo mora, zaradi te dokumentija te kerea. Znači, hem kerea buti, hem e muzika. Ama sepak i muzika tali ko prvo than. Odova i talo amen. Ja, ne, ja, sar. Odova tuke tano kora, tu te mange da te cide, ama te cide da tu ka nasvaljove sigurno. Odova i tuke kora. Orhan, ajde kera harica lafi ko tiri denešnica soske tu sian orkestar Oki Dijamanti, eke i publika na džanel deka o Orhani isi le piro orkestar kote so vikinela pe Oki Dijamanti. Ajde te objasnine amenge harica sar i sorabotka akale phralencar, akale amalencar, akale čhavencar te vakera. Jekh baro selami dži ko celo orkestar Oki Dijamanti. Ko sa o phralja, znači. Sar i sorabotka lencar? Pa, Ramiz, prvo te pozdravinav me phralen. Bravo. Orkestar Oki Dijamanti. O Burim, o Edi, o basisti, o Senapi, o Džana kana amaro klarnetisti, o Ibo, o Lorensi, o Tale. So te vakerav taro akava orkestar, nae ma lafi. I sorabotka tali, na džanava sar te objasninav odova, but šukar. O čhave tale but, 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 em karakterski, em muzički. But šukar, nae ma so te kerav taro odova lafi, akana spremine baro šou. E, akana me manglum odoleske te pučav tu, šaj li te kera jekh reklama akate, te objasnine amenge koj, sar, so prisutna ko tumaro šou, soske tu mange ko objasningjan, Orhan. Džanea so phenela pe, skidaj kapu. Nane ma lafi. Ake, čhavalen, akate sijam 170 duši, bajrolo broj momentalno. Kar sako but pobare teme, ama šunen akava šou so kerela le Oki, akava berš. Akava masek, sar te vakerav, nova godinake. Šunen šukar ko savo stili šou kerela. Sar te vakerav, akava kergjam le amare phralencar, sarinencar, te vakerav ke jekh šuži ideja, em but šukar nešto. I avingjam amen ko čhave, nekoen saste, sarinen so prifatingje amen, amare phralja, džanela pe o kralja Bernardo Paša, o Tarhani, o Ervini, sarine, znači, o muzičara, akana ko akava šou kerea agjaar akana. Kerea dueti, ka kerel pe sa po duj džene, o Ibo amaro pejači kerela e Tarhanea e gili, o Lorenci kerela e Bernardea e gili, o Aleks kerela e Bojanea e gili, o Bojane tari Srbija, džanena le, o Ahmet Šabanović. O Ahmet Rasimov, o kralj amaro. Znači, na trebela te giljavel, na trebela, dovoljno i te ovel amenge ki scena, ko bijav ko astali te bešel sam. Lestar, but, but berša amen kergjem buti, ov dingja amen i muzika, dingja amen sa. Znači, ko čičo, Ahmet Rasimov, legenda. But baro selami dži ki leste. Isto ko Enčo, o Enčo amenge bari podrška ko orkestar. Isto mo phral o Aleks. Nae ma lendar, nae amen so te vakera amen ko orkestar. Znači, te produžina, o Ahmet Rasimov kerela e Mustafaja dueti, o Ramko, isto o Ramko. Dali kerea, dali kerea ko slušalke, ko mikrofoni lafi, si dele? Na, na. Okej. Znači, da, agjaar kera. Ama izgleda sian ko iPhone. Oja, oja. O iPhone na dena agjaar soske. Ajde. I, znači, o Ramko, isto i legenda amari. Ov kerela e Džanseveraja dueti ote. Panda koj si amen. O, vakergjum, o Aleks kerela e Kolea. Mustafa Šabanović. Da, o Enčo kerela e Ajnurea, Ajnur Severzovski. Kerea amen, ka kera isto duj hojre isi amen. Em panda nešto, na džanav panda so. Em, ali mislinava deka ka ovel šukar. Ka, odova amaro narodo ka dikhel. A dobro, te pučav tu, so mangea pošukar šou akale manušencar so angjan. Okej, ako isi tu za tute slušalke, čhiv len. A, na lelum le. Okej, okej. A, dobro, kova ka ovel amen prilika te dikha akava šou ko YouTube? E pa, me mislinava deka ka počmina taro 15. ili 20. te mučel pe. Dek, akana decembar. Inšallah te mučel pe. Horija, dali snimime? Snimingjem duj hojra, nek oven saste o Aleks hem o Enčo. Bravo. But podrška amenge, pale lencar našti amen, na džanava sar te zahvalina amen lenge, but podržinena amen, nek oven saste. Ke selami dži ko Aleks Prokuplje, Menčo Rasimov, ama o lafi phenela pe, ker šukaripe, te arakhe šukaripe. Okej, aj objasnin amenge nakratko, sar dobingja o orkestaro anav Oki Dijamanti. Izvini, čhavale, Oki tano, ama hajde te šuna sar dobingja anav. Pa, sar te vakera, na, Ramiz, odova i talo so, na primer, kergjem orkestar i o čhave, nek oven saste, me phralja. Abe, ceninena ola, tu sian o kraljo, mora te čhiva to anav, te ovel agjaar. Em, nek oven saste, baši me phralja, odova, baši orkestar, nae ma lafi lendar, na džanava, epten ceninena, em nakhaja amenge but šukar, znači, kote isi šukaripe kova, odova mukela po bereketi. Ake, me mandar jekh baro selami ka bičhalav iskreno srcea dži ko tiro orkestar, sa ko čhave, mada ola na džanena ma, ani men na ine ma prilika, ama sekako deka Oki, bar nešto, objasningja lenge sar nakhljam. Sigurno sijum ko odova. Ake jekh baro selami ma. Oki, šun te phrale. Ajde. Akana khuvava ki jekh tema, kote mora te vakerav tuke, so i publika iskreno, 100% adžikerela deka ka pučav tu odolestar. Soske angleder da čitingjum but komentarja te pučav tu bašo. Okej, irana amen. Mladi talenti. Kote, tute, koga spomninena ine to anav, uvek spomninena ine sar Orhani kotoro talentija. Tute dava tu o lafi, a me samo ka šunav tu, Orhan. Eke publiko, eke tumenge prilika, džana soske rodingen Orhane, te anav le ki emisija, but džene pišingen mange ko privat, a but džene ko posledna duj trin lajfija, te anav Orhane. Me svesno sum soske ma rodingen Orhane. Eke tumenge prilika. Orhan, te objasnine amenge mladi talenti, taj mora te vakerav tuke, tu sian sine o stubo, dava tut o lafi, Orhan. Me na kera lafi. Bismillah. Na džanav so te vakerav, taro odova so, na primer, amen e čhavenca avaja sine, keraja sine but upre, džanena sarine. Hem dikhindo taro čhave, počminge te sredinen pe, džanea sar i o vreme sar sine kova. I sredingjam amen, amen da počmingjum, dikhava, phenava, te počmina sarine zaedno kova, ko e than. Kaj te džal orkestar i dalje. Talentija. Kerea lafi o periodi pandemijakoro, neli, Orki? Oja, oja, oja. Ka avav ko odova, ja. Znači, džanea, amen počmingje o čhave već odova te sredinen pe kate, phenava ma te rasturingel orkestar. Te ova me da uzal lende, te ova pale ko e than, te ova zaedno amen but berša, 27 berš na odova, hari. Alo, ja. I Buti. Jo, me da te kerav o dokumentija kate. I iklili pandemija. Pali pandemija na mukle objava, na mukle ništo, phanlelo pe sine policijski čas, akari okori, na smingja niko te iklol. I amen taro odova vreme mislingjam te počmina e dokumentencar hem više te džal i dalje. Te kera amenge sar ka ovel, na sine o lafi deka ka mukhen bijava kola. Točno agjaar. Agjaar, i počmingjam, akate normalno. Zaradi te den tu lila kola mora te len to pasoši, to kola, lelem o pasoši, na dingje ma, na ti hulilum tele. Na ti hulilum tele odova vreme. Odova periodi, em počmingja taro jekh puti ka mukhen i sezona, okova, o manuša na dena mo pasoši, me nae so te kera, mange sine but pharo, but pharo odova, našti sine, mange panda ki mi duša tali i publika, e bijavengiri ki Šutka, o Nilaj, panda odova mange ki duša, znači, me ka kerav so ka kerav, jekh Nilaj mora, mislinava jekh puti te huljav me orkestarea tele, odova te doživinav le panda jekh puti ki odoja publika, soske me narodo ceninava le, sar ola man so ceninena ma, sar ola man so ceninena ma, isto me ceninava le. Em agjaar taro čhave odova sine, palo odova na siem više zaedno, nae ma so. Ka odova te kera lafi. Orhan, sigurno i publika da mangela te džan. Znači tu ikliljan ko toro talentija, bizo nisavi scena te vakerav, te akošen tumen, te keren tumenge, te keren tumen. Tu ko periodi alo so mora tu te ačhove to pasoši, na sine tu ni pasoši. Odova vakergjan. Na sine ma, na sine ma. Ake, i publika neka džanel, znači, o talentija, dodeka sine Orhani, nane deka košle pe pa o Orhani iklilo, tuku i pandemija, Na sine, na sine ko. Orhan, kozom berš sar na sijan e talentenca? Pa, vaker tuke, 2020 januar, amen vežbingjam o materijali za 2020 te iklova zaedno. Ama na mukle objava taro, znači, 2020 amen na sijum. Tari 2021 počmingje objava. Aj, agjaar. Tari. Aj, agjaar ka kera. Akana ka postavinav tuke prašanje, so isi ma poverenge upra tute, so džana na bi holjane, a me na holjangjam po lošno bukenge, pa kamoli akaleske. Orhan, 5 berš na sijan e talentencar tu, kotar i pandemija. Koga bijavdive akava momenti akana, zvoninena tuke o talenti em vakerena: Orhan, te irane tu ko orkestar. Bi iranea tu, Orhan? Odova nikad, Ramiz, na, odova nikad nae to. Pogotovo sar nae o Temo Pal, o Škorpioni. Aha. Inšallah. O najšužo than ko planeti. Odoja sine phari dukh, odova nikad nae to više. Nikad. Znači, dikhindor agjaar deka spomnina amare phrale Orhane, Allah dženeti te del, inšallah, ja Rabbi. Faktički tu o najbaro, dali, ake agjaar ka pučav tu, dali tu ko mladi talenti kerava lafi, sine tu osoba so najviše mangljan le, najviše nakhljan le. So bi misline, bi leskoro na bi bašale da te vakera agjaar. Abe, Ramiz, sar te vakera tuke akana, me odola člena siem sine, na primer, amen so nakhlam, normalno talentija, me kergjum o talentija. Posle odoleske ka pučav tut. E, znači, amen siem o purane kola so nakhlam, o Škorpioni, me, em o Romeo, šaj, perav deka. Oja, oja. Avea, odlo popurane so siem sine, nane javer koj, ko odova, ko talentija. Ama baš šukar posle oja, točno ka phava hari taro odova da, ka kera lafi. Znači, me Škorpionea nakhljum, na džanav odova, našti odova te bistrav le. Na džanav. Orhan, kozom so nakhljan tu lea, korkori tu džane, kozom me da nakhljum. Me našti. Orhan. Tu džane najšukar. Pa dikh akana tu man, dikh, mi snaga žena, tu kerea lafi, ma razočarin kerea ma, subhanallah. Džane korkori amen kozom nakhljam, ama hajr, inšallah. Orhan, ka zamolinav tu jekh. Te objasnine amenge. Dikh, ake jekh selami dži ko sa amare phralja i publika, nek oven saste ke 240 nakhela. Na deka ka pučava kova deka me na džanav. Tuku te šunen tumen. Soske veke sijam ko talentija, soske Orhane. Orhan, izvini, brat, sarine džanena tu. Orhan, mladi talenti. Hem iskreno, me mostar ka šunel akava, tu sijan o talentija, hem niko javer. Orhan, te vakere amenge o anav mladi talenti. Sar iklilo hem sar ačhilo. Ramiz, ka ovav kratko hari taro odova. Nane te ove kratko, mangava celu istorija te ove, ama ako šaj te imitirine amenge ko džambas, ko stili, gija ka ćerdol gova hem khanči javer. Mora hari te as, Orhan. Mora, bre. Mora te as. Džane o lafi sine pamtinea le, sa kana avela angro gova. Odova na bistrela. Naj, našti te objasni. Rahmetlija mo dad odova sine vakerela. Agjaar, Ramiz, ka vakerav tuke. Pravilno, o talentija kergjum len, ka vakerav tuke prvo e Ametea, taro Muki o phral. O Ameti. Hem me, prva sijum sine me hem ov. Posle lelum e Roberte, o Roberti mo miko. O duvači, klarinatisti. Tačno, o Roberti, hem o Sebo gitaristi. Ake jekh selami dži ko Ameti, ko mo phral, ko Roberti, ko Sebo. Ko Sebo, ko Roberti, ko mo miko isto, selami. Izvininen, čhale. Kergjem orkestar, kergjum le, ama na sine amen sa ezeristi. O Romeo alo tari Germanija, sine azilanti, alo peske, hem gelam te nudina e Romeo orkestarski. Ama o Romeo koga alo, džanea, na manglja, manglja te kerel pe braćetea, Elvisea, Elvisi Želka. Džanea le o sa ezeristi. Da. Selami dži ki. Pozdrav. Manglja le, na kerava momentalno orkestar, ka kera mange me kolea, me braćetea, me phralea ka. I ačhilo ko odova, gelam amenge. Me phendim e čhavenge ka dža. Na mangela te avel, gelam khere i posle gelum korkori. Gelum korkori ko dateske, ki dajleske, ki ajeta em ko šeini. Kergjum lenca lafi, ov angja toga, ola mikseta, pojačalo, tari Germanija, amende odola na sine. Akava vreme akana muzičara, sa i lenge spremno, mo phral, akana te kerel orkestar, digitalno mikseta, digitalno. Toga na sine amen ništo, mo phral. Duri, rezerva razglas akana isi. Mo phral, isi tumen, isi tu tut, džanav odova. Muki baski, mo phral, muki baski zvučnike, akala te muke tuke muzika. Lende vežbinaja si. Lende vežbinaja si. I Ramiz, but interesno, iklilam bašo anav te kera. Alo Romeo amencar. I daleski oja, mo čhavo, ka keren tumenge orkestar kova. I iklilam, setina ma sar akana, iklilam me, o Roberti, isi amen slika odeja. O Roberti, me, o Sebo, o Romeo, hem o Ameti. Iklilam ki abolanta, džanea ko brego kaj so lizgala pe svi, lizgaica, dela pe svi. Hem te arakha anav. I ajde be, ka ovel Malibu, prvo o lafi sine Malibu, ka ovel orkestar, karo koj. Posle taro jekh puti alo Mladi talenti. Hem agjaar ačhilo Mladi talenti, parametlija o Škorpioni, tare o Bekijani o basisti, taro akana Mašina bend, šaj te vakera. Da, kotar i Gazoza so sine phralalen o basisti, džanena le agjaar. Amen lencar, džanaja amen but šukar familijarno, soske ko mo kako, leskoro dad, o Irfani talo kola badžija. I avela sine, i ov vakerela mange, a isi jekh me phenjakoro čhavo gitaristi te kova. I me vakergjum leske, abe vaker leske neka avel, phenava, neka avel jekh dive, vikingjum, me angjum e Škorpione da ko orkestar. Tu sarinen angja, ko Trožani? Mo phral, me kergjum o talentija, samo me na sijum sine odova idioti te lava anav, te lava ko, kova. Me sijum sine manuš. Prema lende me sijum sine manuš, na džanava sar sine, ama odova na klasa. Na klasa. I, ja. I Ramiz, vakerava tuke, ačhilo o anav talentija, em počmingjam. Em celo odova životo, celo odova berša, mande vežbingjam, mande kergjam, sa mande. Mandar počmingjam. Non stop, sa dži kote, ale javera da ačhile ko orkestar, em mo phral, agjaar gelo o talentija, hem ule o talentija. Hem panda postojnela o orkestar Mladi talenti, hem o anav Mladi talenti. Tuku izvini, Orhan, duj trin džene pišinge mange o isto komentari, džane, mora harica publikaja da te kontaktirina. Pučle isto buti, mangena te džanen dali isi tu tut kontakt so e členencar kotar o Mladi talenti ili sijan ko nesporazum, na kerena lafi? Na, mo phral, nane amen lafi. Da, eke čhane. Kozom iskreno tano. Pučlja nekoj, dikhava kova sine o prvo bijav, tačno, me pamtinava o prvo bijav. Lelum o kasete, snimingjum o bijav, isi ma ko CD. O prvo bijav amaro, prvo bijav. Te vakerav tumenge akaja slučaj. Ajde, ajde, vaker te šuna, bravo. O Lutvija, o Lutvija o gautno, kaj o Levako so sine. Ramiz, o Rom vakergja amenge, me čhave, koro 4 o sati, 3 o sati ka počminel igranka kova, amen količka maltereski o instrumentija, ko 10 o sati sabale. Kako čhave, o Roma be, but rano be me čhave, kaj alen akana? Čhiv len ki šupa kako instrumentija, nek oven akate uza amende. Ave, so te vakerav. Dik, Orhan, interesantno odova, ko počingjan te phrava amenđe sabale, nane te zrna pale ko. But bari ko ja. Koga setinava pale ki taksa ale 10 milijardi e krugo, le, odova ine panda po baro hit. Orhan, ajde. Dali osetinea tu te vakera povredimo, ako pučava le mandar, povredimo, so na sian mladi talenti, a koga, sar te objasninav tuke, koga tu vložingjan baro trudo ko odova orkestar. Tu vložingjan but baro trudo. Šaj sine momentija lošna, tu zorle kergjan le šukar, za da bi samo te egzistirinel panda o orkestar talentija. Dali osetinea tu povredimo? Mo phral, me stvarno osetingjum ma but povredimo ko odova, ama nakhlja sa, nakhlja sa, na sijum me odova manuš te kerav problemija. Em ni na kergjum odova problemija, na šundilo ništo. Agjaar sine odova, nakhlja. Ali odova te osetinava ma povredimo, znači, but povredimo osetingjum ma lendar. Em, džanea so, amen šaj sarine te opravdina amen, ama o Allah džanela najšukar. Odova i talo odova. Odova i Džanea deka but sijum iznenadimo tutar, dikh akana. Iznenadimo ko pozitivno smislo, sebepi so džanaja amen, amen phirgjam da zaedno, sukjam da, džanava tu kova živo čhavo sian, sar so phenela ine, Allah dženeti te del me kako Abdile. Kava čharo naj te ćerdol domakino. Soske tu mangea ine. Ednostavno tu urave tu ine, te divertirine tu, te phire, odova, uživine ine ko odova, ki kraj Orhani ulo najbaro domakini. A kava iznenadine ma so sian but iskreno. Vallahi, hava tuke sovli, Allah mange svedoko. Mo phral, Ramiz, odova i talo mandar, me vakergjum, o Allah džanela najšukar, amen šaj sarine te opravdina. Ama ka avela odova dive so sarine ka kera lafi, mora te vakere odova tačno. Em te na vakergjan tačno, džanaja le odova, to telo ka kerel protiv tute lafi. Bravo. To muj ka kerel protiv tute, džanela pe odova. Mangava, na mangava, mora te čitinav jekh komenti. Ramiz, jedino timpanka so džanela te bašalel Orhani. Akana sa i kopi, teško stili. Znači, mangela te vakerel, jedino timpanka so džanea te, pa odoleske i reklama čhigjum la sa ko timpanki. Akana i sa kopija. Orhan, dik, šukar, setingjam ma ko phralal da te nagradine le ko komenti. Orhan, ko socijalna mreže vrtingje pe duj trin videa, so tu angla le timpankencar bašale anglo narodo. Sar duvači, sar pejači, iklinane ti, sar ali tuke akaja ideja be, Orhan? Ramiz, akala ideje, hem šaj te vakerav bašo akava o, sar vakerav akana, o šou da so ka ovel. Oja. Mo phral o Izeti tari Belgija, sar te vakerav tuke, but, but, but talo, so vakerela, mora te ovel odova. Ov čhivgja ma bašo timpanke, mora te ikljove anglal ko ka čhel miro muj e timpankenca. Ma ave Izeti. Izvini, ko šou da sian e timpankencar anglal? Na, na, Ramiz, na kergjam asavko nešto, ama dikh da tu dingjan ideja, ama nane amen više vakti, nane amen vreme, ba. E, akana ka phenav, izvini, eke mandar kotar o Ramiz Zairović. Jekh baro apel, dži ko sa o bubnarja. Te šunen ma šukar. Spreminen tumen 2026. godina. Sa o bubnarja, isi te ikljon anglal timpankencar. O narodo više kotar o lajkija, kotar o komentarja, dikhle ko Orhani. Soske ki romani muzika, ki romani populacija, uvek jekh te kergja, izvini, me da te kerav avdive, bijav ka rodav e bubnari te iklol mange timpankencar anglal, soske šužo ambienti. Hajde, objasni mange baši ideja, izvini so čhinagjem tu. Abe, džanea, o Izeti, o phral vakergja, mora te ikljove. I akana džanea više, panda hari. Mange, ajde, akana o vreme činela mi romni, mora te ikljove. Ma be Izet, phenava, sar ka ovel. Abe, hajde, mora te ikljove. Ikliljum. Lele, Ramiz. Pa thabilo sa odova. Muk sa akana. Kergja mange dživdo problemi akava. Te ko objava kana so isi amen, na mora te iklove avrijal. La. Phagja mange nevi. Neka ol sasto mo phral o Izeti, na džanava leske sar te zahvalina ma. Hem celo orkestar zahvalina amen leske. Ov, kozom trudinela pe baš akava orkestar. Nane ma lafi. Nane ma lafi. Jekh phral Fatmir pišinela tuke, Orhan. Puč Orhane dali prvo bijav sine leske ki mahala, sar tikno setinava ma, sine le šaj. Dali sine tuke prvo bijav ki mahala, na? Na, mislinava deka vakergjum preska kaj sine prvo bijav, hem isi ma o prvo bijav. Isi ma le, abe, ko Lutfija ko Rom. So te vakerav tuke, but šukar. Akava vakerava tuke prvo bijav, znači, 96-a li, sedma? Peta, peta, peta. 96-a, peta. 95-a, tačno. 95-a tačno, soske 97-a me ženingjum ma, sine mu bijav. O Ramizi. Koj bašalgja to bijav? O Ramizi bašalgja, soske o Ramizi sine amenca ko orkestar. Me bašalgjum leskoro bijav, čhavale, i odova bijav ine jekh prekrasno. Prekrasno amenge, amalenge so ačhilam palo bijav, pa tri dive bi sute, upre tele, upre tele. Znači, sijam sine haos, prekrasno bijav, ej. Ja, ja. Orhan, o komenti u Irana, čhavalen, ka zamolinav, mislima panda jekh duj pučibe, a tumare komentari isto ka čitinav len, soske, Orhan, isi but džene akate momentalno, dikh, čitinava da jekh bukja, so but džene džanena tutar so desisalo, sar desisalo, so sine. Svaka vi čast, čhavale. Orhan, kad bi irane tu o vreme palal, ko tre poterne berša. Oja. So bi promenine ki tute, te vakere primer, ej, odoja buti so kergjum la, na trebingja te kera. Ili pa, odoja buti so kergjan la, trebingja ma te kere, ili odoja buti so na kergjan la, trebingja te kere la. So bi promenine ki tute, ma avdive pere pišmani. So bi promenina? Sar te vakerav tuke, Ramiz, ko dova na bi bešav sine te razmislinav, ama jekh samo šaj te vakerav. So, na primer, me muzikaja te ačhav sine, te ačhav mange sine khere. Samo aver ništo nane ma greška ko životo. Soske me, falinela mange, falinela mange mo narodo. Mi publika falinela mange te dikhav la. Pogotovo, na primer, ja, kana isi amen amare bijava, elhamdulillah. Dikh, o narodo, Ramiz, sar so podržinena ma. O narodo i publika. Nek oven saste mange, me na džanava lenge sar te zahvalina ma, o narodo tale panda, panda poštovanje isi len, nek oven saste, ama me panda but pobaro poštovanje ka ol ma ko celo narodo. Svaka ti čast. Isto Orhani sum. Nema vrska dali sum sine talente ili kova, isto Orhani, isto Orhani. Orhan, tu džane amare Roma ki muzika najviše haljovena. Hem džanena kas te ceninen. Džanena o vrednost. Ti akana tu kerea lafi, me o komentara čitinava, ni kralj tano, ova kava, me phirava ine pala leste, pa okova so bašalila ma te kova ko anav, lestar čorgja tri, znači me čitinava o komentara. Ama Orhan, hajde te irana amen akana, 99-ta, 2000-ta godina, 2001. godina. Koga tu sijan sine togaš mladi talenti. Kozom ponude ale tuke ko kher? Te dža lencar, pazi, kera. Orhan, akava na pučava tu korkori mandar, tuku džanava, svedoko sum. Sebepea so odova vreme postojngja, pod navodnici, akana ma te spomnina orkestara, so tu te aven ine khere, te len tu kotor mladi talenti, ama tu, ajde objasni amenge tu. Pa dikh akana, Ramiz, me odova periodi koga sine sine talentenca, koga kergjem orkestar, sine novogodišnja emisije, panda toga sine postojnena. Em odova sliminela pe sine ko Šutel, o Šutel sine amenge, odoja sar samoposluga sine amen ko centar, džane odova, setinea tu? Najako, najako reklama sine ko Šutel. E, kate sine odova o purano. Me odova periodi, te vakerav tuke, vežbinava sine bute orkestarencar, na sijum sine jekhe orkestare. Znači, čhavalen, akava namerno pučlum le te dikhav dali ka priznajnel Orhani. Ake soske pučlum le. Šunen so katastrofa kergja Orhani jekh periodi. Koga but molinena li me periodi, pravo sramis periodi. Znači, me džanava akava, me ke potkingjum le harica. Evo, akana iskažinela pe sa, šunen sarine šukar. Ajde, objasni so kergjan akana, kozom e orkestarenca ko probe gelan. But, but. Ko odova periodi akana, me vežbinava. E Kadrija, rahmetlija, vežbinava leske. Vežbinava e Fakrudinea. Vežbinava so Titanik. Bravo, priznajnea, znači. Vežbinava sa orkestarenca, hem e talentencar da. Štar pandž orkestrija ka ovel i novogodišnja emisija, mora sarinencar me te ikljova. Sa e orkestarenca. I me amala, kedinge pe roditelen, kedinge me roditelen da. Te kerel pe lafi više. Orhani but odova periodi me sarinenca. Akana se Orhani odova periodi preteringja, na deka dengja lafi nekase ko orkestar. Molinena le, ama ov dža vežbin, dža, i o narodo ikerena nada upral leste. Šun akana. I uštela o Titanik, setinama sar avdive, o Bakija, o Mito, o Klepačine, neli? O Klepačine. Šun akana so ovela. I lele ma ola, pre te avel o Klepači sar jekh dive, tajsa ka avel o Klepači, avdive lele ma te vežbina lenca, vežbina. Svidingja pe lenge. Abe, kote ačhile, na tu amencar ka čhove ko orkestar. O kova o Titanik. I zvoninela o Klepači, phenela, Klepač, phenela, imame jedno malo dete, phenela, so nas, bubnjar, ama rastura, Klepač. I o Klepači, deca ne sakam da sviram. Tačno. I o Klepači, slušaj me. Vakerela e koleske i naneske ili na džanav kaske ko telefoni, phenela, ja so deca ne sakam da sviram, phenela. I vakerena leske ola, be, Klepač, nemoj, phenela, ke padneš pišman, phenela, ne si go slušal. I ov, ne, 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 so deca ne sakam da počnam. I tajsa ov ka avela, me mora pale te avav ki proba. I odova dive stegingje ma o čhave, o talentija pe roditelenca, me dade, kedinge pe sarine. Kako Avdil, mora te kere te čhavea lafi, više nae te džal nigde, ili amenca ko orkestar, ili nikase. I akatar ola o Klepači vakergja, strekja, dikh taro Allah, ko vakerela pe mora te ovel odova. Mora, bravo. I o Klepači na mangla, i šukar so na dingjam lafi, so na kergjam, adava dive phanlam e roditelencar o lafija, ovaja ko orkestar, i mo phral, amen više gotovo odova dive, phanlam amaro o lafi, više o talenti ačhola odova. I tajsno dive džaja te vežbina akana e Klepačina. O Klepači kova šungja. Ne, mora da ostane on. Ova mora vaka da bide. Cel orkestar taka ke ostane. Me kote ačhiljum ote. Džanava mo dad, džanea le savo talo. Ka kerel ma ras. Hem ačhilo agjaar, mislim. Ačhilo agjaar, hem posle ko iklilo odova te kera o šou, e Fakrudinea nastapinela, o Fakrudini me ate. O Titanik me ate. O kova orkestar, o Kadri, o kova me ate. Abe mo phral. So te vakerav tuke, ama dikh save teme so me pa bistergjum više sa akava. Me sa setinava ma, ama dikh akana. Emran Sparta pišingja jekh kova, pozdrav dži tute, Emran, me bašalgjum Orhaneskoro bijav kova ženisalo, hem setinava ma odova. Ramiz, puč le, koleskoro bijav sar lela o davuli te bašalel, džamutro. Setinava ma soske amen ingargjam le te hal jare. Ašta akava, akava i nešto paše, koj akava? But o tamo. Akava čim džanela kala bukja paše nekoj amenca. Džanela tačno odova ko jare ko ingergje ma, ko jare ko ingargjam. Tačno, tačno. Hem posle mane dva ingargjen ma khere tal pa ma to cirkus. But šukar sine, but šukar sine. Abe, odova periodi isi amen slike, sine amencar o Sunaj, o violinisti ko orkestar, hem o Ramizi, koga khuvge, hem o Ramizi, hem o Sunaj sine amencar ko orkestar. Setinama. Orhan, ko sijam ko slučke, aj akana agjaar ka kera. Te birine amenge jekh slučka te objasni, te vakere amenge, so nane te bistrela nikogaš. So džanea so amen o Roma ka phena, lele, akava so desisalo, nane te bistrav nikogaš. Tut isi tu but slučke, sebepi so phirgjan sekoja dupka. Jekh so nane te bistrela. Jekh, sar te vakerav tuke, Ramiz, jekh ka vakerav tuke, na džanava so te phrav, ama o slučke džanea, celo životo amen siem sine poviše e talentencar, nego li amare e čhavencar, e romnencar. Znači, but siem sine zajedno. But poviše zajedno amen nego li e romnencar, e čhavencar. Amen koga avaja sine po trin masek, po šov masek, vizencar, mo phral, odova sine vojničko životo. I jekh slučka ka vakerav, odoja nane nešto, ama džanea sar ulo akava, mulja ma sando. Znači, rahmetlija o Škorpioni, o Škorpioni gelo peske e mamea kombeja tari Španija, bašalgjam ki Barcelona. Gele peske ola e kombeja o Škorpioni, a amen džaja amenge tajsa avionea khere. A ola irange pe ki Germanija ka ačhon e kombeja. Mo phral, džaja ki pasoško kontrola. Džanea, sar najnormalno. I policija dikhela o pasošo kova, ja, okej, sa dela amen džaja. Avaja ko avioni te nakha akana. Ko Wizz Air. Te uklja ko odova, džanea, neli, karta te sikave mo pasoši, te khuve andre. O pasoši mande. Na, u stvari, o mamuti kerela o pasoši phravdo. Me dikhava, pala leste sum. Mamut be. So kergjen be tumen? Mange so? Abe dikh o pasoši be. Ov e škorpioneskoro pasoši, o škorpioni e mamuteskoro. Dobro phenava, o policajco sar mukhlja tu phenava. O policajco sar mukhlja tu, ov hari pocrno, majnesto akava poparno. Sar na dikhlja tu phenava ki slika, sar mukhlja tu te nakhe. Lele, pa problemi akana, okova na mukhena le akana katar te džal, a ov ka ačhol ki koja, ki Španija. Problemi. Pa uštel, sine lele odola leskere italijansko karta, ni na so, pa adava ov sikagja, ja mušum akava da tuke, dokumenti tlo, šaj te nakhe, mo phral, strekja. Ama, koga ukljam ko avion, asajbe, asajbe. Znači, faca, kozom tu te kova. Pa odova sar, o policajco proverela o pasoši, dikhela le ko muj, dikhela o pasoši, sar šaj te na primetinel le o policajco. Mo phral, mulja ma. Em e škorpionea. Šukar na ačhilo ki Španija. Mo phral, te phandel le sine. Dova sine slučka, nešto agjaar so ali mange ki godi momentalno, inače slučke, slučke. Naj so te phral. Preska sijam sine ko orkestar Titanik, eke baro selam dži ko mo phral ko Šabani o pejači, Šaban Maksut, akate tano. Šaban Maksut, tačno. Selami mo phral dži tute. Orhan, isi tu panda jekh slučka te phene amenge pokratko agjaar pre te odjavina amen? Našti te klinava man, mislim, znači, but, našti te klinava man, ne. Dobro, dobro. Stvarno, te ola sajbaske na. Dobro. Eke, o Šabani tano akate, amaro phral. Hem, Orhan, miro posledno pučibe ta, čhavalen, oven saste so siem but ko baro broj, ama mora te odjavina amen sebepi o Roma Press akana ko 10, čhiven tumen, uključen tumen ko Facebook, isi len specijalno emisija. Miro posledno pučibe, Orhan. Dali pelan pišmani so sijan sine miro misafiri ki emisija o Brle Taleskere misafiri? Nikad. Soske ka vakera. Prvo e Brlea džanaja amen, amen but berša. O Brle sine amenge ko orkestar klarnetisti. Znači, amen. Me e Brle, amen šunaja amen agjaar, normalno. Da. I na eso, isi amen slučke e Brlea da so nakhljam but, but slučke isi amen. Amen slučke isi amen, ta isi amen, mo phral. Pogotovo deja linije, te nane o crte bange. Bešljam celo rat, ka beša 27-to rat zajedno. O Škorpioni, me, o Denisi, o Ramizi. Allah dženeti te deni. O Fuati. Amen, Pale, but naklam, but naklam, znači, but naklam. Kerava lafi o Škorpioni, o Ramizi, o Škorpione, amen siem sine. Pre te dav tu palune lafija te obratina pe publikake, čhavalen, ov kotar amala naj tikno ženisalo, najterno. I amen ko centar koga beša ine, ov da phirel ine amenca, bez vrska so ženimo, ama koga phene ine, ajde avdive ka sova ko Ramizi ili ko Škorpioni, rahmetli, me da avav, me da avav, ov da avela amencar te sovol. A me vakerava da va dan danas. Verujnen ma, phralalen. Vallahi, me ženingjum ko Škorpioni sovava, ko Ramizi sovava. Ov ženimo sine amencar, amalencar sovol ine. Kaj ka setina, ko Škorpioni ili mande ili o Fuati sine, na sto. Nezaboravno tano, nezaboravno. Orhan, tire palune lafija te obratine tu e publikake. E publikake, so te vakerav, nema so te vakerav bašo publika, so panda. Ko akala prekrasna komentija, verujn ma, Orhan, na džanava savo te čitinav tuke, jekh bare te ol negativno. Ni jekh. Krajlja, akava, okova, svaka vi čast, čhavalen. Hem oven saste so sien ko dovorom baro broj. Tire palune lafija, mo phral. Mo phral, nema so te vakerav, amaro narodo podržinela ma panda, nek oven saste, me vakergjum, hem me podržinava len. Slobodno amaro narodo, džanava sa mo phralen, sa me kolen. Slobodno baši akana, ako trebingja lenge nešto, baši eke lengere vesele kola, me sum lenge ko raspolaganje, slobodno neka javinen pe mange. Orhan, isi tu jekh baro pozdrav kotar mo braće ti o Nurhani kotar Italija, o Nuki. A, o Nuki, pozdrav, selami leske. A te vakerav tuke iskreno, Orhan, i publika podržinela tu, hem ka podržinel tu panda but berša. Džane li soske, soske amari romani publika džanela so birinela, Orhan. Tačno. Džanela so birinela. Tačno. Ov sasto, Orhan, ov sasto, Orhan, so sian sine panda jekh puti mancar, taj te vakerav tuke. Te ove sasto tu da, me te pozdravinav prvo celo me familija. Soske dikhava ola da andre tale sarine, našti jekh po jekh. Znači, sa celo familija. Ja pozdravinava la, posebno amari ulica, kere ki Šutka, ulica Čoldiš, sa e čhave. Sarine. Na džanava aver, nema so te vakerav, znači, ke odova i talo ko krajo, pozdrav sa me fanenge da, sa e Romenge. Znači, ko celo sveto, nae vrska, dali tari Šutka, dali taro kova, sa i amare Roma, amare phralja. Nek oven saste sar so podržinena ma, mangava len, hem inšallah, dalje ka dikha amen, inšallah ka kera te ova pale ki scena. Samo tumencar e Romenca e publika. Te obratina pe publikake, sa tumen so pišingen odoborom pozitivna komentara Orhaneske, Allah te del tumen svako hajr. Sa so pozdravingen Orhane, hem mande, vallahi, iskreno iranaja tumaro selami, soske o komentara odoborom tane prekrasne, a me selami bičhava di tumende, Orhan, selami dži tute, dži ki tiri familija, selami dži okolende so selami kergjan len tu da. Ov sasto panda jekh puti so sian sine miro misafiri, ama inšallah, jekh live ka kera tire celo orkestare. Isto jekh selami dži ko tiro celo orkestar. Inšallah, mo phral, panda jekh ma te bistrav. Selami dži ki mi čhaj, ki mi daj. Ake selami me da te bičhalav dži lende, Allah te arakhel len.